Ia ma bella, fattenu gira, isto ca, a capito me nient. Sto curnut, puozito. Ma cum è possibile, isto vola dalla, e no, mi trova ca, in da parto escirem, e nun zappo fa cosi. Ia Gesù, cum è possibile ma pigna una corda e poi sai che fa, ma certe. Io, ma che buono? Mi è asciutto male. O sacch, faccio schifo con tu napoletano. A faccio roccazze, ma pigliato corpo. Ma è che ti lamenti, Gigi in diretta fa una bitt, oiii. Nata voto sto curnut, e mo basta. A poste, mo sto angola da ca, cum so cum tein. Acchiapt sta patato curnut. Azzalur ca morn sub t sub. Ah e, chiest si, che nun fu cilspar patat, modrima ca ma fa oii. Famo carica, o sino ma acchiappina patat gal. Schiatto curnut, tect sto pisellone li. Sì. Può si tolè, allora non capita niente, i caso mande pa i domisi insieme. O me niente. O me niente. O me niente.